Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó añárar báiyain, gom asó né? Te aziya añárar koumor hodún faitar ókkole, mani hodún Mog bagire maijjé. Hotá iín hoiyúm. Te aññí yar age bout bídiyo banaiyí. Te bídiyo yían mazé hoiyúm de riyel ziyán asé yían, sóiyi ziyán asé yían. Te ela hítara fait gorédde thaim íbar mazé, fait gorédde októr mazé hítara bídiyo banai nofaré, endila hoiyé. Ziín riyel moidanor mazé asé de fuain asé, híin loiyóre bout báiyain kempór mazé aiyé beraibólla, ya femili loi dol óibolla, hítarar loiyóre añára hotá hoiyí, hoiyí de éçe ziín ARSAr sopótar ókkol baár decór mazé asé, ítara hoóde dhílla, ar ítara nohoóde hotá iínoré ítara éçe sócial midiyar mazé ki goré, endila bodkas goré, mani gal mare. Te ela hoóde, "Rofik bái, tuñí hoóde bídiyo deikkó né?" Hoiyé. Zetúnor mazé ítarar Facebook mazé vairal óiye, yárbaade zaiyóre Twitter or mazé share goijjé, ar ítarar bout endila personal account ottún share goijjé de asé. Te endila zettór mazé share goijjé, ela añára yían saiyí, sai baade cúrur mazé saiyí. Hére añára dekkí de ére, aññí yíanttú bídiyo diyúm, onorá sai faribá. Mogor bídiyo YouTube or mazé accept nogoríbou, yárbaade accept goró fán gorí diyúm, buzá buzá gorí diyúm. Hítara maijjé de, háñtto ná añcthuwá ítara laic feñçaiyóre daháiye. Uggúa marok, añár hotá óilde. Sóiyi riyel fait goijjé. Sóiyi maijjé. Yíanor mazé añára cabac, ítararé cabac di. Ar sóiyi koumolla ham gorédde yían buzí fari. Ar buzí fare koume. Te ela hotá iínoré zettór mazé aññí fusár goijjí, tuáñra riyelor mazé hodún tuáñrar maincé maijjé. Hóde ziín sócial midiyar mazé 35 zon maijjé, 50 zon maijjé, 40 zon maijjé. Héngoré ziíne YouTube or mazé hoó, ar endila oinno oinno Facebook or mazé hoó, ar guruf or mazé hoó. Sócial midiyar uggúa gallua guruf asé, WhatsApp guruf, Rohingya koumi gallua guruf. Añára koume etodilla guruf banaiyé, héçe bútore gallua guruf banaiyé de, gallua mare de, héndila gal salu guruf banaiyé de. Rohingya koumor sopótar buli hoiyóre, Rohingya koumor átiyar dóijje de, iínor sopótar buli hoiyóre hodún gallua ókkol asé, gal salu ókkol asé. Hítara hoóde 35 zon maijjé, 40 zon maijjé, folana zagat iín loiyé, dosana zagat iín loiyé, engiri engiri ítara hoó. Riyelor mazé hítara maijjé de háñt zon iín daháiye, aró hoó zon manúic, héndila aró bout manúic gáyel óiye de héndila táibo, héndila gáyel óiye de yó asé, foroborti tuwai faiyé de héndila yó asé. Mogor háñt zon Mog bagi terroristoré hítara mariyóre koumoré daháiye. Yían óilde riyel, yían óilde sóiyi. Yíanor mazé añára bicí kúci óiyi, kiyólla añárar koumolla ham gorédde étolla. Añárar koumolla, añárar decólla, añárar zobinolla, añárar anewala nosólolla hítara ham gorédde riyel de étolla. Te ar hodún manúic asé de, hítarar nam diyoré gal beser, hítarar nam diyoré ham gorér buli hoi kempór mazé bodmaci goré, dhahati goré, iín ehón aksar ehón homi giyói, ehón góli giyói. Toóu ba mazé mazé faa za. Toi cáyed óite fare aiyédde zindigir mazé hítara bodmac ókkol, endila hóraf manúic ókkol, ziíne koumor nam besiyóre, koumor átiyar dóijje de gurufór nam besiyóre, bodmaci ókkol goré, iín bilkúl hótom ói zaibói de yían dahá zar. Mogor ekkán sis hótom nóobo. Jasusi ziyán asé, dalali ziyán asé, tabbegiri gorá ziyán asé, yían hótom nóobo añárar koumottú. Kiyólla yían bahoddinna miras loiyóre añárar koume marfilottu biccór mazé yían loi aiccé. Te ehón buzí faridde ítara sóiyi ham gorér, sóiyi ham goríyoré dahár. Ela aññí eré ficóttu bout bídiyo mazé hoiyí, ítara endila, ítara endila. Mogor riyel ziyán yían neeliyóre aiyé, sóiyigán aiyé. Toi yar age ítararé uggúa mani bídiyo ibá neeliyóre uggúa bicí faida óiye. tarálla hás goríyore ARSA gurúfolla, hás gorí añárar koumi gurúfolla ki faida óiye hoilé Bangladece ekkán negative báfito. Bangladecór sórkare ar Bangladecór pablike ekkán negative báfito. Itará honó átiyar dóijje de honó decólla no. Itará endilla dec lobolla, koumolla honó átiyar dóijje de no. Itará ede dhahañti goríbolla, bodmaci goríbolla, refugee mazé fitna fosad goríbolla goijjé de, endilla ekkán hotá itará hoitó. Mogor yián real yián sobut óiye, zettót mazé endilla endilla VDP in neeler, fight goríyore dahár. Ela endilla hodún Bangladecór dhoóñr dhoóñr social media mazé táke de anchor ókkol, endilla dhoóñr dhoóñr, endilla journalist ókkol, itará hotá inore hoór. Hoódde itará de koumolla ham gorér. Itaráre añára modot goillé gom óibo né? Modot, mani itará añára decór mazé tákiyore, añára decór endilla border elakar mazé táki, itará zodi ekkán zaga faile añárálla faida óibo né? Endilla hodún hotáre itará neelar dahá zar. Yiánor mazé buzí faijjí de faida óiye. Ziyántu sai, yiántu faida óiye. Ar dutiya nombor mazé, ziín niki social media mazé hodúne dhoóñr dhoóñr gal mare, hítarallá ekkán cuñçir mazé ekkán dabai diye fane. Ere só, endilla zodi honó zagar Cíange larái gorók, Keccange larái gorók, Keyinge larái gorók, here gura full video itará share no goré. Dahá no zade, théng dahá zade endilla, duróttu maincóre ónno fade endilla, endilla hodún video ire haçi haçi ore censor gorí ore dahá no zafan gorí, ARSA en hoi ore video share gorí. Mogor ARSA real video li na, ziín ya itará de, social media mazé dahá zar, ín óilde real ARSA. Mogor endilla endilla video ókkol asé de Facebook mazé goli sailé, hálake ín ARSA no. Ín ARSAr video no. Ín dahá de ziín social media mazé hodún baár decót aiyóre bodmac boni giyói, faltu boni giyói, bekar goór boni giyói, nathá boni giyói, zuna boni giyói, dheila boni giyói, borbaitta insán boni giyói. Híine ki goré? Héndilla hodún fake video re ARSAr buli hoiyóre share goré. Yar baade ar hodún fake hotáre, ARSA ye no hoó de héndilla hodún hotáre, hítara ki goré? Share goré. Hoó maincóre, gal mare. 35 zon maijjé, folona zagar mazé, Lamba farar mazé, folona farar mazé, Dosana farar mazé, Caf Bazaror ere, folona murar mazé larái óiye de, Dosana murar mazé larái óiye de, engiri engiri ere gal salu goré. Mogor real larái óiye de, 27 tarík, 28 tarík, 29 tarík, tin din larái óiye. Tin dinor mazé ítara maijjé zaga bozaga, ere ziyán niki Bangladecór entu fara de ekkán zaga asé. ARSA fuain ókkol endilla Bangladecór entu up down goré de ekkán zaga asé. Ze zagagánor mazé Mog bagiye kobza gorí raái diye, híanoré ítara azad goríbolla, híanoré kobza ennanoré ítarattún hári loibolla maramari ibá óiye de. Ibá ARSA ye zaiyóre hámla goijjé de. ARSA re hámla goijjé de no. ARSA ye hámla goríyoré ziín ere manúic accíl, Mog accíl, terrorist accíl, íinoré mari hótom goijjé de. Te héçe beci dái de táibo, mogor ziín mara háiye, mor kiyalor mazé 10, 12, 13 zon mara háiye, 35 zon no, 40 zon no. Añárar koume hoité saádde 35 zon hótom ói giyói, añárar koumor gal salu ókkol hodún asé de íine hoó de. Baade aró 70 zon gáil ói giyói. Beci beci átiyar faiye, beci beci samana faiye, enko mogor átiyar faiye de íin onora deikkó, sóiyi. Eilla mobail tobail faile tarár endilla húfiya hotá neelibó, yiáno hotá táibo. Yar baade oinno oinno turamura samana faibo de endilla táibo. Gura gáñthi hono, ítara hono, endilla hono bainné de gáñthi no, ende fotór mazé bolok diye de endilla ekkán zaga. Te dur ar ekkán hotá real information onoráre yián share goitté sair. Añí ela ekkán bicí dhoóñr ekkán topic ennan hoité saádde ói tákile, eri ehón koumolla bicí dhoóñr ekkán giya boni zaibói, yián zodi añí hoóir kili. Añí RSO r fuain loi ere hotá hoiyí. RSO r fuain loi hotá hoiyí de ere, RSO r fuain de añáre hoódde. Real endilla call mari ore, direct call mari hotá hoiyí de. Hoódde, tuáñttú monot asé né? Ataulla ekkán hotá hoil de. Añí de ki hoiyé de? Añáre monot gorí de diya. Hoóde ducmon duwa accíl, duwaye larái goríyore ezzonore ezzone mari hótom gorí douk, ducmon uggúa homi zailé ar uggúare añára dórium de, añára mariyum de, en hoiyé. Yíanor mani Bormá oddani, Bormá koum oddani, Bormá sorkar oddani, ar Mog bagi loiyóre maramari diyé dé thaim íbar mazé Ataulla Al Jununi zibá asé, Rohingyar uggúa zinda gorí diyé dé zinda dil insán zibá asé, Rohingyare zinda gorí diyé dé zinda dil insán. Híbaye hotá ennan hoóil ek thaimor mazé. Añárálla faida noór, en gorí hotá yián. Yá yó ARSOr komando zibá asé, ARSOr zimmadar ziín asé, Kukiling buli hoó, Mastor Ayub buli hoó, aró oinno dhoilla bodhoilla asé. Hítarar zubanottú neillé dé hotá, ítara hoiyé dé hotá. Yián fuaibáye añáre share goijjé dé. Hoóde yá yó, añáráttu duwá ducmon asé. Bafuddin na kena dhákottu bañdí raikké dé. Eddin híinor bodola nehelaiyum dé. Toiyari gorí dé. Hoódde bóli. Hoóde añáráttu duwá ducmon asé. Uggúa riyel ducmon asé dé íba Rohingyar gurúp zibá asé íba riyel ducmon, bafuddin na ducmon bóli. Ar uggúa cóñço moñço ducmon asé dé íbare añára ki gorí fariyum? Settle gorí fariyum. Mane adjust gorí fariyum. Mane milmilat ói faribó. Hoóde age ítara ítara hoijja diyóre, ítara ítara maramari diyóre, zaá óibo, forottún zaiyóre añáráttu mara foré dé híbare añára mariyum dé, maribólla toiyari gorí dé. Maribólla fuaindóre training di dé, maribólla fuaindóre átiyar loi, ostoro loi, training diyóre, toiyari goríyóre, fuaindóre salak sotur banaiyóre, endilla expert banaiyóre, sóiyi larái goríya banaiyóre, sóiyi gorí mariyum dé endilla thaim uggúa aibó dé, zibár mazé ekkuare mariyóre háli gorí diyum, hótom gorí diyum, hoñcodi félaiyum engorí dé. Yíanor mani, ítarar plan óilde, ARSOr plan óilde, ARSOr plan yían main plan óilde, age ARSA loi, Mog bagi loi maramari douk, añára sai tákiyum, añára larái nogoríyum, añára héçe zaiyóre disturb ó nogoríyum. Mogor hítarar zagar mazé hítara asé, hítara fuaindóre training der, ARSOye fuaindóre training der. Uitara uitara maramari diyóre mori zaigói faribó dé, ARSOye yían dháke táile uddá zaiyóre uggúa gulir guñá nofúçaibó. Yían riyel hotá. Yían hítarar zubanottú hoiyé dé hotá. Yar baade zettót mazé ítara ítara maramari diyóre, noóile ARSA hótom ói zaibói, noóile Mog bagi hótom ói zaibói, Mondur elakattún. Zetúnor mazé ARSAr átor mazé Mondur eriya nan aái zaibói, hétunor mazé ARSOye zai ARSAre mari eriya nan hári loibó dé. Yíanor mani óilde, zaga ennan hári loibó dé ítarattún. Ítarare mari hótom goríyóre loibó dé. In direct real information. Éilla sóiyi sóiyi hotá iín. Iínor mazé honókkan mistake sára hotá. Tarár bútottún átiyar dóijje dé, gurúfor bútottún átiyar dóijje dé, holizar bútottu hotá hoiyé dé na. Ela báfi só. Hoddúror duré zaiyóre báfi tará. Ar hítarare aññí hoiddé, tuáñra ki toiyari gorór? Hóde, añára hóde fuaindóre training di, tuáñrattú fuain hozon asé? Engiré. Hóde, añárattún fuain beci tók hom tók, añára ehón moidanor mazé 50 zon, 60 zon, héndilla héndilla fuaindóre añára training dir, héndilla hoiyé. Mani tarattún héndilla óile riyelor mazé hítarattú 17 uore manúic nái. Átiyar dóijje dé fuain ziín asé, total milaiyóre 100, noóile 100, noóile 150, noóile 17 uore, noóile 17 nice. Hédun tarattú átiyar ó asé, hédun tará fuaindóre training ó diyé, training ó der. Te ehón ítarare ódode zuta tuta, hoós suor iín dedde héndilla serang gorí goríyóre, ki ki samana der iín serang gorí gorí dedde héndilla dahá giyé. Te ela ítarar hotá óilde ki, añára toiyari gorí di, añára expert óidde, expert óiyore fuaindóre army banaiyóre, military banaiyóre, military training diyóre, tó bade moidanot lamai diyum de en hottú. Yá buzí faijjó né onora? Ela arekkán sual asé. Hodún bái ende añáre call mariyóre, direct call or mazé call mari hotá hoór. Prai duwá tinnwá maincé call maijjé, goto hailla lóti aijja foijjonto. Añáre kiyé dómki diyé, kiyé boker, kiyé tuñí furan gurúfor manúic, hóraf manúic, uine na original gune na enkor. Ehón uggúa hoiyé dé bái, essá tákiya. Aññí abar wapes call mariyóre kibá engori gorom gorí hotá hoór, cúndor gorí ragtú, hotá buzíbar cesta goró na enki. Enki irar buzíbolla nosá. Tó añára sói mazé ehón tuáñre hoiddé bái, Tuñí zodi VDP sóor engole, ar tuáñra ziíne kol maijjó, híinore hoiddé. Sóiyi riyelor mazé yar age, 2010or age, 2011or age, añárar koumottú ARSA gurúp no accíl. Añára zibá accíl híbare añára muhábbot goittám, RSOre bála muhábbot goittám. Te ela muhábbot goittám de thaim íbar mazé, muhábbot goittá ere matá bútara. Te ela zettór mazé muhábbot goittám, ítarar bútore zaiyóre, tarar bútoror hálotore añára sek gorí sai. Thaim íba, 2011or mazé. Saidde inde dhail hoiya ókkol, inde gala baijja ókkol, inde tunnur tunnur gorí ere gira báñgi felaiyum, gira haçi felaiyum, Tenzingere haçi felaiyum, Tenzingere mari felaiyum, en goredde, hóñla gaadde. Ó, yar Nobi Sindar gurúp or mazé hodún illa gala baijja baijja gan gaadde, endilla, same to same endilla. Mura haçi gira dodde ki olla, Rohingyare no sinor falla, o, o, gori gori rengir rengir gaya kuñre gaba. Motto din. Eçe suddir kutta ókkol, gele gucce uçe de. Kuñur dhakon de mui inore. Engir engir Rohingyar nam dóre de gaya gana gado inore kuñur dhakon de kuñur. Tera, ó, arekkán hoiyé de. Egiya Tenzingore haçi felaiyum, Tenzingore mari felaiyum, en goitto, hóñla en gaito. Te ela añára zai buzi faijjí re, mare inde uine, funda fuaine. En goiyóre, baade dur ói giyói. Dur óiyore baade añára Malaysia aigiyói goi 2011 last, last mazé. Aiyóre koumolla uggwá gurúp uçíbo, engori Facebook ot saitam. Facebook accíl, Viber accíl, endilla aró endilla Viber, Facebook, endilla aró WeChat, inor mazé añára hotábattára hoitam, WeChat ottu hotá hoitam, Facebook or Messenger ottu hotá hoitam, endilla. Yar baade WeChat or mazé uggwá gurúp bannil, thaim íbar mazé 2013 mazé falla, 2013-14 mazé. Rohingya, eçe WeChat or mazé gurúp íba lottó, ere baade íba mazé goillí, saidde eçe hodé endilla uggwá software aiccé, ziba WhatsApp buli hoó, íbar mazé mani gurúp goríyum, íbar mazé gorí onge, lombor tombor di íba goillí. Gorí baade saidde eçe bicí high class or, high class or manúic ókkol accíl, gom gom elómdar ókkol accíl, koumolla gurúp banai dóa. Te engori te engori 2015 foijjonto aigiyói. Eçe 2015 mazé ziba Ekram Hattab buli hoiyóre uggwá fua, Hattab, Ekram Hattab eriya. Ziba Mondur mazé Tanacú maribar agottú uggwá moloi sáb uggwá engori wallis tuwallis loi hotá hoiyé. Ehón Aikka Fozzi olor mazé asé bóle. Íbar hóbor tóbor bout tuwailam. Te yar baade íbaye ki goijjé, manúic ókkol loi hotá hoi, íbar abas bicí cúndor. En dicár manúic íbar abas. Te íbare foila foila no dekí añára. Forottú dekíyum, eçe hodún hodún maincóre riyel or mazé híbaye fothó diyé, añáráre diyé fothó. Añára hotábattára hoiyí íbar loiyóre, bicí hámdordi goittám, bicí muhábbot goittám íbare, bicí ador goittám. Te ela íbaye ki goijjé, boyan gorí goríyore koumolla gurúp banaibó buli hoiyóre ham ín gorér. Gorédde thaim íbar mazé añára híbare bicí sáñt di, bicí modot goijjí, mogor foicá loi modot no gorí. Íba hoito tuáñrar foicá añárattú no laibo. Añárattú Allaye diyé de bicí asé, engori bicí bahádur insán. Te híba ki goijjé, hére Mondur mazé gólibo en hoiyé. 2016 mazé íba Mondur mazé góille. 2016 mazé Mondur góliyóre, Mondur zaiyóre, añárar loi hotábattára hoiyé. Íba zettó giyé añára bicí kúci ói. Híbare añárattún héla añárar sóoc, añárar buddí, añárar akol, ín bicí cóñço accíl. Cóñço accíl hísabe añára toóu íbare icára micára loi eddúr hoitám de. Tuñí añárar koumoré biccác no goríyo, añárar koume dúka de, añárar koume lagai de, bicí tabbe goré. Hóde ín kessú no óibo, incállah, añí goitté bi. Foroborti zaiyóre íbaré de tabbe goríyore, dúka diyóre, hánar dawot diyóre, íbaré dóriyóre, íbaré sáza di félaiye. Ziyól mari di félaiye. Prai ho bosór ziyól maijjíl íbaré, 7 bosór. Yar baade íbaré héntu neelai no fari, 5 bosór na 6 bosór ziyól maijjíl. Te íbaré neelaibolla bout bái ende kucíc goijjé né no goré ende hoi no fari, mogor uggwá báiye ziyólottú neeliyóre ekkán bídiyo diyíl, hotá hoil, ziyánor mazé añí íbaré kol maijjílam bicí, bái báiye honó ekkán juab no de. Ekram Hattafor babute ekkán bídiyo banail uggwá fuaye. Bídiyo íba saiyóre añí íballa buliyóre, kucíc goríballa buliyóre bout báffilam. Mogor direct kol maille no tulé, WhatsApp ottu hotá dile no hoó. Endilla accíl. Foroborti ekka hottú areggúa añárar ishtadar neille, íbattú nai fusár goríbolla, íbar fuzzá indettu fusár goijjé, íbattú fusár goríbolla, íballa añí direct hotá hoiyí hoddin age. Uggúa bicí dhoóñr uggúa nami dami añárar Mondur manúic. Onora añáre sinor enkele íbar icára loi íbar nam loiyóre buzí zaibagói. Te íbar loiyóre añí hotá hoiyí, íba Sitangor mazé accíl already, Rengunottún passport loiyóre giyé. Zaiyóre eçe kemfor mazé accíl, kemfottú íba Sitangottú zadde ottú mazé añár loiyóre hotá hoiyé. Íba añáre hoódde tuñí, añí Malaysia aiccúm, añí aile tolle dol óiyum enke. Yar baade añí ar íbar loi hotá hobolla endilla chance no fai, mani ehón call maille ehón receive goríbo. Íbare Ekram Hattab or kessú hotá fusár goríbolla. Baharhal eddur. Te ela Ekram Hattab goille de ARSA-r gujja. ARSA group banaiyé de íba Ataullaye Ekram Hattab dhoóñr accíl de. Ekram Hattab hoódde, Hattab hoódde íba, Ekram Hattab hoódde íba beggúnor boro accíl de. Híin reality añí zani de. Añí hoi fari de. Te ela añí group or mazé cóñço cóñço accíl de, ér bútore Ataullaye accíl de. Mani nisor mazé dui lombor mazé Dhudiya Bocók hoódde íbar mazé accíl de eriya. Fothomma Bocókor mazé uba, onna Ekram Hattab. Ek lombor gó uba. Te ela zottór mazé híbare zottór mazé dóri felaiyé. Foroborti zai thana cúk maijjé. Thana cúk mari bari ore duniyaye sinné de hare, Ekram Hattabore no. Al Jununire, Ataulla Al Jununire sinné. Siniyóre koume íbare support goijjé, íbare koume mani muhábbot goijjé, koume híbare support gorí, híbare muhábbot gorí, híbare koumor leader buli hoiyóre, koumor ideal buli hoiyóre, koumor zindadil buli hoiyóre íbare sinné de. Mogor hákikotor mazé hítarar fúañti goille de fuain aró accíl. Hínor nam ká muúntu no aiyé enkele. Endilla holo kucóle ógiyoi de eriya. Mani onorare hoile ar buzáibar, buzáile bicí lamba kaháni. Te ela zottór mazé Ataulla zottór mazé aiccé, añára ki goijjí 2017 lóti, 16 lóti, íbare support goijjí, íbare muhábbot goijjí. Ere ziín Rohingyar hodún Saudi Arobottún group banaiyé, scholar group buli hoó, Agudum group buli hoó, Bagudum group buli hoó, bout dilla group accíl. Ere añí accílam, añár nam Rofik. Añáre sinó né tuáñra? Añí hotá hoitám de ere, tuáñrattún añár abas monot táibo. Te ela éngila gorí hotá hoitám ere, mogor hom matitam, dhai dhoóñr ókkol accíl de séppa. Ehón añí tuáñrattún ar dhoóñr ói giyí, añáttu dari hansa ba sulim fagi giyé. Buddí háñçaite háñçaite. Buijjó né? Tuáñrar hotá fúinte fúinte. Ehón añára goríyum de buddí ín tuáñra saiba de, tuáñra fúniba de. Te zettór mazé ela Ataulla zettór mazé aiccé, Ataullare añára support goijjí. Support goríyore Malaysiar mazé endilla Ataullar supporter ziín asé, ARSAr supporter ziín asé, íine hoi fare añára hoddúr support goijjí de, hoddúr modot goijjí de, hoddúr bála goijjí de, koumolla bálai saiyí de. Yar baade añára eçe hoitám de, group or mazé, ARSAr main group or mazé, tuáñra kemfor mazé commando banani do, kemfor mazé mazi banani do, kemfor mazé tuáñra honókkan kessú no goijjó. Hoó añára cura goijjí, añára morkos goijjí, añára ulumar council goijjí, baade eçe commando banai di, eçe zimmadar banai di, eçe bocók ókkol banai di, military ókkol banai di, en goitó. Te añí mana goittám de guñça Malaysiattún maincé hoitó de hotá eçe bútore ekzon thera accílam de bái. Tuáñra eçe letta fettar fuaindóre, óra zorar fuaindóre, zargoar goar fuaindóre, aillar fuaindóre, guru sorainnar fuaindóre commando banani do, zimmadar banani do, keme keme. Yían añí hotá nan yían loi hoitám. Bana diyó gele forottú tuáñra fol kes háiba. Tuáñrar uore azab ai zaibi. Tuáñrar uore muckil ai zaibi. Ma fi kulliha muckila ói zaibi. Yían Arobi ma hoban. Tengile engile zottór mazé hoitám. Ítara añáre mazé mazé group ottu bair gorí dito. Tera tera hotá hoitám de tolla. Tó baade ela oinno oinno social media mazé guli saile mottor ARSAr bonnai goré de, ín funile mottor ARSA ye aijja eilla goijjé buli hoór. Tuáñrar commando ókkol kutta ókkole. Te tuáñra ín kiyólla gorábolla kiyólla diyó? Tuáñra eçe ín raikkó kiyólla refugee mazé tuáñra hukum ín, tuáñrar order manani faille. Engila engila hoile mottor, baade group ottu hoddinolla bair gorí dite abar golai thok. Endila. Te ela eçe ziín main mocuwara tocuwara mazé endila atikka utikka zaile eçe hoitam. Hoile mottor yián fosón no goitto. Ela de engila engila deri ói giyói. Foroborti hotá ín hom hoitam. Hom hoiyóre, háir zikka goribo zar morate moruk goi, añáttu golla hoóre engori nizam mari taitam. Toóu ba matár mazé fanas ói zaile mottor, guccá ai zaile mottor baade hoi félaitam. Toóu baade hoi félaile mottor baade dei no faittum. Toóu ede ite de ARSAr muhálef manúic, ARSAr ducmon, koumor ducmon, ARSUr manúic, héen hoó lagibó ítara. Honó ekkán tuñí ARSAr hélaf ekkiní gorí hoiyó, engori mottor tuñí ítarar ducmon ói zagói. Héndilla ói zagói. Baade héndilla tuñí ói zagói. Guccá uçó a, engori mottor. Etodin bála gorí baade, etodin baade ken illa hotá hoó, engori tension ói zagói aró. Toóu baade háiz zainle, ó keçe ki Malaysia mazé maramari di farir né, di no farir, engori sobor gorí táko né riya. Ín uçé refugee tefugee tuli ailla tuáñra gulta fuçai der, añí uggúa fuçai saitam diri. Añár uggúa fuçai no sai, engori uggúa fuçaitam dua. Te ela buzíbar cesta goijjó. Te zettót mazé engilla mamela ín soler, deri deri zettót mazé giyói, last last Moloi Noman sáb, last last ham gorédde thaimor mazé. Ó, añára de tuáñttú ekkán sual fusar gorí, engori din ekkán sualor hotá hoi. Hoirar baade thiañ ín loi gorér ki ítara? Foicá ín loi gorér ki? Ó 0.3 point bañdí dibar agottí riya. Ín loi ítara gorér ki? Ítara ín loi na hoor kiner, na átiyar kiner, na átiyaror gula kiner, na sóru samana kiner, na endilla kiner. Ín loi gorér ki thiañ ín zar hoçé? Inde mor kiyalor mazé buzá zadde, háfeler fán lager añára Rohingya inde beggúnde maru. Taré ki zaré hoó fore taré mani gujjar mazé hoiddé. Hóde añí mani Urdur mazé añí hotá hoilé baade engori sai táke. Ói mare, dangerous admi hai ye, bahut bada khatarnak admi hai, en hoóde. Toóu baade یہ میری ایک سوچ ہے، جو ہماری قوم ہے نا، وہ بدترین نافرمان لوگ ہیں، کیونکہ اپنی ماں کو بھی نہیں چھوڑتا یہ لوگ، اپنی باپ کو بھی نہیں چھوڑتا ہے۔ کیوں؟ اپنے بھائی کو بھی نہیں چھوڑتا ہے۔ تو یہ کیوں انکر؟ ہاں، یہ لوگ پیسے کے لیے نا سب کچھ کر لیتا ہے۔ جاسوس میں لگ جائے گا، زندگی داغ میں لگا دے گا، مگر پیسے کو نہیں چھوڑے گا۔ Baade endilla gorí zettót mazé cúndor gorí añçá gorí zettót mazé hoiyí. Cúrut tulé de aga goijjá foijjonto 1 gonthá aní zettót mazé hoiyí. Baade ki goijjé? Hóde endilla óile tahakik gorí sai, enge tahakik gorí saádde eçé hóbor tuaita mazé ín ítara broadcast goró. Mani hotábattá sole gujja loi, era ediyar gujja loi. Te endilla solar mazé ódode foroborti zaiyóre hom mac aní baade saádde ARSAttú hodún neeli giyé de 0 point mumut guri guri maijjíl dua. E bodmac ókkol ín dóra háiye. Ín thiañ háiyor ekká giyói, thiañ loiyor ekká giyói, ite en goijjé, uite en goijjé. Curuwat, kahani curu ho geya. Te zettót mazé kahani curu ho geya, te baade ela ín saiyó añára ba. Teng teng ita ela uitare dóri faijjé, itare de dóri mottor ekkore mari félon accíl, zora haf. Kutta itare, giyari, Amir sábor fúañti táite dua gua. Te ela kutta itare ki goijjé, nuit gorí ore tinna sairgua bari mari ore bóle, mane ador muhabbot gorí ore añí di félai. Baade hoddin baade 0 point ore itu itarar loi mili giri ore baade 0 point mari hancur gorí di, báñgi suri di félai. Leder feder gorí félai. Te ela zettót mazé, yián zettót mazé mosola yián ói giyóre baade ela ínolla hono sual juab goillé mottor, thiañ loiyóre goijjé ki, thiañ dila hállo yián gorí, yián te bosór aní kom, ite, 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 uite, ite, uite, tana tani, dóra dóri, mara mari, hoi zone zone gail der, ki ARSAttú neeli zargoi, ki endilla, ki ondilla, ó balle. Baade aste gorí ore Moloi Noman sáb duniyat tóra azi giyé né, ekkore gujjai eñdi ore. Baade añára dóilla fuain beci Malaysia mazé. Aste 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 duri giyé. Duri zaiyóre eántu ammotto 1 bosór anik baade. Eçé Kuala Lumpur ot aái baade. Eçé ítarar ziín niki thiañ foicá tulé de cóñço cóñço guruf asé, ín mazé nam di. Nam diyóre hoddin anik goríyóre tarár gurufór hálot sai. Te eçé matilé mottor tuáñre honó matito hoiyé, hoóde. Ekkán hotá fúinno né tuñí? Aññí faiddi, aññí aiggi, aññí moittí, aññí baade ar ekzon zodi agilé, ar ekzon zodi fadilé, ar ekzon zodi mutilé. Eén hoiyóre ekkán dhoóñr mesal diyóre ekkán añára gura táite añárar fuainde kéla diyóre ekkán hotá hoitó. E folana folana endilla endilla, eén hoiyóre. Bormar sorkaror hotá ennan. Bormar Min Aung Hlaing or hotá. Añí baade ar zon matile ítara endilla. Leccit, we. Min Aung Hlaing e hoó de. Keén hoó de? Añí baade ar zodi mate leccit. Gail diyóre hoó de. Buijjó né? Kintu tuáñra icára icára loi hoói de, kintu hoói fari Borma hotá hoilé tuáñra háñciba, no hoói diba. Te baade engori hoó. Hoilé mottor baade, zettót made engilla gorí, zettót made hoó. Yíanor maáni buzá zadde, ARSA r supporter ziín asé iín, Min Aung Hlaing or rishtadaror bútottu rishta, khún ka rishta asé, khún ka rishta. Ziín supporter asé, iínor group ot goli tuñí maittan gele mottor, e toré hono matite, e tui ki, ham, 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 ham goribo. Te, ó, endilla niki, engori baade, aste gori entu dure zagi. Dure endilla eriya. Mane ARSA r made uggwá beçare ekkana gori power diye, ite ki gore, uçá alek ki gori dol oicce na eddin homodde ezzonore. Molla ekka dol óiye engilla gori, chair or made boi amne samne ekka gori hotá hoicce na, tottú hoddur power asé de sai añí. Tottú hoddur héçam asé de, hoddur takot asé de sai na. Héen hoiyó dhaki di, kol mari ere. Eçe ya Malaysia ttu kol mar din ere héen hoi añí. Añí así ere Kuala Lumpur or made. Buijjó né? Eçe añí. Tui zodi aiyó ere engilla abiccó made bus ot uille mottor Kuala Lumpur abiccó made, more hobi mui tore location dim, iyót aic, dol óic. Dol ói baade engiri tibilor made engilla gori bogara engiri, engiri fani tani engiri hábaiyum, engiri riyo. Oran ferecan ói aiccós, fani tani há, boiyore assát gúm tum za, gúmottu uçí matá tatá thík óile, cúndor gori tuli aile boiyore, uggwá mani ki goríyum? Broadcast goríyum. Ar zodi noóile fight goríyum. Ar zodi noóile ki gorí fari saiyum. Eén hoi, eén hoilé mottor ar kol tol no mare. Ki goré de? Ar kol tol no mare. Ó ki ARSA ttu manúic beci to, 10-15 zon aái dóri loi ze baijja iman gode. Ekzon aite bele no aiyé. Mui ekzon beça, mui tákon de ekzon háli. Ei zonno mut hoijja diya foille ekzon loi diya foribo de. 20 zon loi mui hoijja don de. Tar mui zettót made eçe zai, refugee made zaim, refugee made zaile, nobi sinna tui zabi se made nobi sinna ontu giyé de fusar goijjó tuáñra. Nobi sinna entu giyé de, añára entu giyé de, añára entu giyé de. Nobi sinna. Nobi sinna la aile le bisana made de accílam. Zettót añí Malaysia 2013 made 14 made aiccí, 2012, 11 made aiccí, 2014 made tar made bisana made ham goijjí. Ítare 14 made dóri, 14, 15 made, 16 made balla, ó, 14 made, 14 made dóri ore baade beci mara uggwá dil ere, bala gori ere. Iba maijje de ere loi ze bazu tazu dóri felail. Baade ere Siraj bar made ani, cúndor gori uzu gori baade, baade cúndor gori ere thiañ 6000 thiañ diyore zura loi za buijje. In kahani lamba. Te etolla homodde báiyain, iín kessú no, sóiyi ham goríba, sóiyi tuáñráre muhábbot goríbo. Golot ham goríba, golot tuáñrálla ham ókkol asé, tuáñrálla real ziyán asé yían no faiba, sóiyigan muhábbot no faiba. Mogor tuáñra ziín ham gorór iín to sóiyi, te ehón ziín niki mutmat hotá óilde, thiañ foicá ziín tuáñrálla uçér, thiañ foicá ziín tuáñrálla tulér, thiañ foicá ziín tuáñráre diyé koume, e thiañ uáre refugee ma táke de bodmac, cutka, darmic, óura, zoura, zargua, kuñir, gaggua de kutta, iínor átor mazé foóñsite no diba. Thiañ uá tuáñrár moidanot foijjonto foóñsaiyóre, thiañ uá loiyóre tuáñra moidanot lá mal hásil goríballa kucíc goríba. Arekkán hotá, ARSA ye zodi 30,000 thiañ beton dile ARSA r eçe zaibo. RSO ye zodi 45,000 thiañ beton dile RSO r eçe zaibo. Nobi sinna zodi 50,000 thiañ dile nobi sinnar eçe zaibo. Endilla ekkán hotá refugee mazé top level or mazé asé. Yíano sinta gorón sa. WYT asé nobi sinnattú. RSO ttúno WYT asé. Tuáñrattú asé ki bái? Yíano ekká gorí sinta gorón sa. Eddur óile kafi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ere zodi hono ekkán bul tul faile maf gori diba. No ARSAr supporter aijja lóti tuáñrare hoiddi. Sói moidanor supporter abar. No ARSAr supporter. No RSOr supporter. No Nobi Zindar supporter. No Dhaitor supporter. No kutta ókkolor supporter. No gal maroiya ókkolor supporter. No bodmac ókkolor supporter. No honikka supporter no. Ó ze moidanor mazé hailla só háñtzon mariyóre dahái ówa, ítarar supporter. Eddur óile kafi, buzi fariba. Zine real ham goribo, inore real sáñt diyum. Zedin añára aiccúm, incállah, edin ham óibo. Zedin ére zaiyum, edin nizottún hoddúr ki asé de, in buzi fariba. Koumi ziba, koumi group asé, híbar mazé tákiyum. Koumor ham goríyar bútore. Ar endilla endilla broadcast ókkol goríyum héçe, zin baár decór mazé táki kuñir, ciyal, óura, zoura asé, inolla yó kessú kessú dabai diyum faille. Incállah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.